To pini puthot neli labangso achatai along kevang alamthe, Ethe Theni Welson Tisso aphan neli kipu thuji aphansi neli ladak vanglo. Labangso video kecheng pen kejut an abangphutin ta nang-arjudun tha, lapen labangso video nanglitum Karbi Anglong adang setame nanglitum labangso video pachetang tha. Neli labangso video achatai along pen Welson Tisso aphan neli karju ponji lapen kipu ponji abang aphan neli pini labangso achatai along vanglo. To charju pamenoi Welson Tisso. Tisso angbong an pen ke nangli ta inut Karbi Anglong adang along ke kachingki nunnei lapen keheno nei abang pusi nangliphan ke nanghokdet nangkokpo. Nangli konat aning angthin si nangli kethaplo. Nangli Karbi pulote Karbi aning angthin akachinghon nangli ning arlo paklong tha. Nangli jongsi Karbi binong pulote nangli Karbi akhei non ning isi kedoji apor lapen methang longri longpat aphan kacheraikomji pu kachesong apor le nangli matha nangji apotlo. Non abang ke nangli ke Karbi angbong, Karbi heyan angbong kacheplak kacheplek, kachingsai, kachechok kachetheng, kacheperem, kachepinrem, kachehiring, kachelang un-e, kachedhongsoji aphansi nangli ke non ke klemrong. Nangli lapulo pulote nangli Karbi akhei angbong, Karbi a-ok avilo pu nangliphan kopusi nangla kahaponpo. Nangli so-arlo atum aphan setame nangli kachebohong, sopinso atum aphan ta nangli kachebohong, saru aphan ta kachebohong, risomar atum aphan ta kachebohong. Pini nangli piso some ke-en punon, nangli hithi borva achoi apir ason thakthaksi nangli pinchongrong. Arta kangduk arloso aphan, oso aphan setame nangli, nangli hem kedovek kami aphan ta nangli chonep cheklang. Lapen nangli men abang ke lasonsi, Tuso Simo puta nangliphan nangke-irlo. Robor Bari puta nangliphan nangke-irlo. Arloso alam ke nangli plengsetlo. Nangli mek kelangno. Nangli pirthe adang tame chethangtuplo. Lapen so-arloso atum aphan nangli non en lapen penap ke tirok lason tame pu nangli ke pinchong abang. Nangli pulo Karbi ako, customary law abang ke chepangtang nangji pu. Sar J I Kathar aphansi kursenem, nangli kursi che-endet pusi nangli lam karboksi jutje pleng un-e, atumi anke nangli, nangli ning hang akam plenglo ke. Atumi nangli ning hang akam plenglo. Seta nangli ning hang akam komatsi nangkekroi abang do. Karbi Recho pen chenglok hadak rong arak kedo a-Karbi atum an setame lapen a-Karbi Recho arnam pharo atum setame atumi nangliphan inutbaksi kemesen nangpudun dolo ma? Lapen Karbi Anglong adang Karbi atum an setame nangli keklempon abidi kapingkhatpon abidi ke mesenlo pu komatsi nangkroidun abang do. Kekroiji kali, APHLC a-leader Sar J I Kathar lapen ongdung atum, Bikram Hanse, Samson Teron, Kursing Timung atum lapen ongdung APHLC keklem abangphu bangphi atum, aning angthin kemesen pen ajoksi nangli, nangli reng keso pen mate nangli rat arideng pen nangli kejokchot. Pupe te atumi nangli hadak amatsi nangli therthorlol pu nangli. Nangli bang ta hem nangcheleji ma nangchelele ma? Nangli pilo kachematha? Mo nangli kai dingle nangji apot ta nangli thihek pulote kopilo? Nangli anu kaprek aphan chebohongpo, ne si amen thekpik, nang saman daji, nangphan nangpesungji, nangli lapu hanu ma nangli inut monit aning kamathalo ma nangli? Pini nangli piso bang kethom choklo. Pini nangli piso barim aphan nangli chitirok. Nangli sopo sopinso inutvet aphan setame nangli non pini anta nangli chelang thekthe. Chiridam thekthe. Nangli kechomatha onlo ma nangli. Inut arloso aphan en kechok ketheng tirok, inut arloso aphan en kechok ketheng tirok, inut arloso aphan en tahi lason thakthak. Nangli monit aning angthin nangthapthe nangli. Nangli kaima chonrok chondong chonher atumi ingke pholo bo nangli. Ako nangli ingtonte puta nangli phoji lang nangli. Abatai batai monit atum aphan aning choteng ri noi. Nonke nangli dojoi noi. Sela. Nangli non ta media vang hai lang ma anta. Sela. Nangli inut kurusar a-otlo ma nangli. Nangli methang la KKCA along asong aphan ta nangli kepatherak. Aman kepavir. Aman kejor ke nangli helo bo. Sela. Lapen nangli Karbi Recho Angno ta thanbak bi alam setame nangli hadak kepon tap si atumi ke thanbak bi, do nangne alam, ning chingki nangne alam si atumi ke hadak rong arak along paprung akangdutlo bo. Sela. Nangli phu hi si tha ma nangli. Sela. Nangli ne, nangli monit aning angthin thapthe ma. Chiklo nang sopi sela. Nangli piso chepangrum oi. Nangli so-arloso atum aphan nangli bojar amar si nangli kepinchong ma. Halatum api apo ave ma. Akhei ajati ave ma. Akur ajeng ajati ave ma. Nangli pi so-arloso atum anta inut aphan en tirok, inut aphan en tirok. Nangli lahelo ma kurusar olo ma. Pini pen kurusar aron, arpu pen che-o noi lapen KKCA arat atum setame alangliphan arpu pen paso noi. Wilson Tisso nangli Arnam akam ke-en pen nangli methang arat atum aphan lapen dak Karbi Anglong Honghari amei aphan nangli aman jori, nang pini pen arpu che-o noi. Nangliphan kopi apotsi monit atum nangkejongrin. Nangli arloso alam ke-an ta nangli plengsetlo. La anchot kali, piso ke-en setame nangli inut aphan enhoi, inut aphan enhoi. Lahenlo ma nangli kurusar lo ma, kurusar atum ke ingthir-et nangji. Arnam akam keklem atum ke, Arnam aphan kethok kejir atum ke. Ansi nangli la-an kacheplang tangnak si nangli kurusar pu nangli kechekrong. Nangli ke hi-i lo nangli ke. Nangli ke hi-i binong lo. Hi-i apotsi nangli ke Karbi Anglong amonit atum aphan nangli kechodetji abang lo nangli. Sala. Aphrang aphrang ta nelitum aphan anta Sar dak Duarbagori Mondor Sing Ingti lapen neliphan tame nangpudun arari, nang kopilo nangtum nangchepudunji pu, nangli nangkepu. Nelitum KKCA along kachepangtangji aphansi nelitum kam keklem. Nanglitum nangchepudunri pulo, nelitum nangpudunde, lahai KCCA chesengdet, phomdet pu nangpu kali setame nangli a-ot kalidet apotsi nelitum nangpudun. Halaso ahut pen nelitum nangli pu pen ajok pini arni nangli ingtonkok asonte nangli lason phophe daja pulo. Sela. Nangli pini ke Karbi Anglong arat adang nangliphan masi monit mesak pu nangpu abang dolo, sala. Nangli non pen nangli media vanglang ma, sala. Nangli mahang nangchepaklang hai lang ma, sala. Karbi arat kedo atum an langtha, Wilson Tisso kechomatha. Tuliram Ronghang akeng si alang ke kopipi ajangthu ne, kopipi tong akeng tong kecham ne pine. Langtha. Alangli labangso video langtha to nanglitum. Hasi, Tirok Kehangso kevang lasi. Lago, Kialang. Pagna ko ne ta, ke po so na, ne kong ni ne sa to. Ra, ni, na bu. Abo ta lo, ta phi ta lo. Di ke sa na, ko ni ko, ne te lam, tu ne ko, ne ka bang dua. Wala bu ta lang ko, ko ne bu lang ko, ni si nang ko, ne ke, nai ko, ne su lo ne. Yes. Isor melo na ala me na pu, na sila me me kam ni ni mo smai na. Theklonglo bo nanglitum labangso video theklonglo bo jo. Alangli kemesak abang kali. La Sar Tuliram Ronghang sitame Karbi akhei aphan non BJP sorkar dengdundet pen Karbi Anglong aphan kachinghon ave. Karbi arat aphan kacherai ave. Lasonthot aning si non Welson Tisso ta kacheplang. Laso apotsi pini nangli Welson Tisso, nangli pini Karbi arat atum akangton akangthi. Nangli no kurusar puli nangli man ave pi nangliphan kangtonlok, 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 nangliphan phak aphu nangpinchong-ok, thero aphu nangpinchong-et, methan aphu nangpinchong-et ansi nangliphan kam nangkeklemlo setame. Kopi apotlo lake? Nangli ning alam lapen nangli ingho pen kepibar amatsi lake nangli kamen thuhai alam apotsi pini monit atum aning nangdokdedetlo. Nangli kurusar kali nangli ke. Nangli Karbi aning ching kali nangli ke, hi-i lo nangli ke. Neli nangpuji abang he. Sela. Klemtha, chardak tha, tangnak tha. Nangli phopar iprat po non. Lapen la Welson Tisso ason athak mane abang charlidun alang ma ho. Welson Tisso ason athaksi lam ningje alang ma ho. Welson Tisso ason athaksi komane abang aning hang abang dolang ma ho. Theklonglo bo Welson Tisso aphan pini rat atum thokri. Pini Welson Tisso along kachelang atum anta chekang oi. Pote lake nangnong juno rapdakpo lake. Chonghu along ke chonghu dunlo, chelang dunlo te chonghu he abang ta chonghu dundet apot. Kachechok chetheng aning hang-e along abang ke, kachechok chetheng along jongsi, amun jongsi chelang dun te, kachechok chetheng anong dodun kogi. Thik lason athaksi, keheno dak amonit along kachelang dun ke, nangli mesen seta, nangli nong juno rapdakji. Pini ke KCA kurusar pu, General Secretary pu kechokche ajoine si pini Karbi Anglong ke KCA arat atum abang ke pini kaita amahang chidi phoverlo. Itum a General Secretary, itum a kurusar aphan kangtonju puke abangphutin ta, chis, chis pu hai selo. Lasi, Wilson Tisso, nangli la ketangnak amen si nangli kechepaklang YouTube, Facebook along nangli men kechepahirji pu ma. Ketangnak abang kali, keme abang le nangli ning alam chepaklang ra nangli. Rat athengno vangot. Pini MP election kehaiji aphan, Karbi ning isi kedoji aphan pu Honghari atum ke alangli Sar J I Kathar aphan kekroi atum ke se chakdunsi ahirjume hangpilo. Vomut vokan ta par-i prat pensi kadokave media achatai along ta vanglo. Nangli no kurusar pote la, lason thakthak nangji apotlo. Nangli ahirjume hangpidunnon. Arleng kethe atum aphan, Karbi akhei ning isi do thekthedetlo pura. Ning isi doji aphan nangli ahirjume hangpinon, noi kali. Abatai tin dala J I Kathar, abatai tin dala J I Kathar aphan. J I Kathar komat amonit lo, nangli chinine lang ma non ta. Nangli J I Kathar aphan nangli kecheparjedun, kopisi nangli ketherak rino nangli. Bang ko-an ma plus nangli kecharvak ra nangli. Hala Sar J I Kathar rat atum ka-welcome ahut kamusa mapla karvak achethok, plengrang an. Nangli ta lason athaksi kacheparjedun. Nangliphan malo mapla nangkarvakji. Sela. Nangli kacheplang non ta kahai. Nangli voice record pen ke-en, nangli MA pass pu. Kopi MA ke pass lo la, nangli phu chukung ahi chai sai se ke. Chukung ason athak ahi nangli phu along. Nangli hi si kedokok ke. Nangli pok alongsi hi kedo nangji apotlo. Seta nangli phu alongsi hi dorong ke. Sela. Nangli kecheparjan non ta kahai. Lapen nangli bangso non tarik 30 chokche aphrang aphrang ta nangli voice record pen nangli Sar J I Kathar aphan Karbi Recho amen pen kecheparjan. Nangli voice record ke-en, media along kachipi, kopisi nangli kethek kere chepaklang hailo sala. Nangli par kethek ta dolang he. Nangli an an suri kethek dolang he. Setame lason athak chepaklang ma? Nangli chepaklang te ayang ne. Ako nangli thek sel setame lason akethek ke, lason akethek ke malo nangkarjuji. Kethek pulote Karbi akhei aphan kacheraikom, Karbi akhei aphan kejapon peme abang. Karbi longle phelang det cheraikom, det kekim thek abang nangji. Det kekim kerang alam kethan thek abang nangji. Non nangli det kekim kalilo. Karbi hiyan si nangli ke kachepavirji, Karbi hiyan kachelang un-e, Karbi hiyan kachementorji aphan si nangli ke matharo. Sala, nangli hi-ilo. Hi-i ajoine si arta kave arloso aphan ta nangli, nangli hem kachobi arlo ta kechonep cheklo. Nangli jet ta kejang-ilo. Piso bang athom thom ke-en ta nangli hi-i aning apotlo. Kopisi hala banghini kethom arloso aphan nangli kapasung lonte. Pini kaningri do. Nangli piso konatsi kedo ma nangli ke-en pang, kaphangno arloso. Komat ma aphansi nangli ke-en ma nelitum chini. Ansi nangli dak kurusar nangcheplang si nangli dak Karbi Anglong along nangli nangchepangtangji ma. Sala, nangli dojoi non non. Lasi Everson Tisso, labangso Facebook pen nangliphan nangpulo. Pini pen nangli ning chelar non. Lapen ladak media thengno along amo kevangvi alam. Lapen khei Karbi hiyan kachepinper, khei hiyan kachebhongji alam, lapen khei hiyan kesorsar alam, lapen khei angbong alam kecharvo, lapen khei kachepavirji abidi abangke pini pen nangning chelar non, lapen media along setame lahai alam, rat achatai along nangli vanri. Lasi nelitum ladak 26 Duarbagori APHLC ahin penke nangliphan condemn lo. Lasi non penke dojoi non, lapen lahai alam rat athengno vanri non. Pini nangliphan sodak pen pini nangliphan nangpachinilo. Non jongsi nangli jongsi ingtonte pulote nelitum ke rat si nangliphan nangke-otpo. Lasi pini Everson Tisso, nangli non pen abangke dojoi non. Lapen non pen abangke la Everson Tisso aphan ke KKCA pen setame arpu paso non. Kali le pute therak bom dolo lapen Karbi Recho arat lapen Arnam pharo atum aphan tame kechiningri ke lahelo. Lasi la Everson Tisso alam lok jongsi nanglitum ke-enji si, karjuji si, ajat ajat alam ta kedeng pensi nanglitum arong kachepadoji abangke nangnelo. Lapen nanglitum setame pute nangli ma nangli peng avedetpo. Atumi ke nanglitum, nangli methang arong la rong arak along kedo atum abangke man peng mang avedet do. Karbi customary law kepavir komatlo, Everson Tisso lo. Lasi atumi ke kopi pusi ante Karbi kachingsai kachingvai along kopi pusi a police athalo. Latum mena kachingsai dun nangji kali mati. Mane inut abang nangthengrok na pu kachephere si nangpalangji aphansi Tuliram Ronghang along kachingki si nangtoi bola. Si lap lelang. Customary law aron karkan abangke alang halo. Lasi pini penke la Everson Tisso alam abangke apak ta Everson Tisso abidi enri. Lapen alangliphan ke ingsai vek nangpo, sodak pensi ingsai vek nangpo. Alangli so-arlo atum aphan kiti kevar, lapen aparta Karbi aron kaphalangno, lapen KKCA atum aphan kapatherak, Karbi Recho atum aphan kapatherak, kaita la adeng tun, kaita kasorsar adeng tun, angchun along kaita kedover. Labangso angtur ketheng nangpo. Angtur si theng nangji nonke. Lalo, lasi neli pini, lasi neli Everson Tisso nangliphan nahok le dos tame, nang nonke matha pamenoi. Nang pole ta ba matha pamenoi. Nang ke nangcheklang bomlang, kam klem bomlang, lahai phengno bomlang pute, nang thoi ke phu par ipratpo.